Семинар һәм күргәҙмәләре Тамға исеме аҫтында үтә. Тамға байрамына төрлө ҡалаларҙан, ауылдарҙан рәссамдар, кейеҙселәр йыйыла. Әбйәлил районында 2001 йылда башланған башҡорт кейеҙе байрамы «Аҡ кейеҙгә баҫҡан» тип аталғайны. Рәссамдар халҡыбыҙҙы быуаттар буйы йылытҡан, һаҡлаған, дауалаған һөнәрҙе тергеҙеү эшенә аҡ кейеҙҙән юл һалды. Кәримә Шәриповна звонит итә миңә. Әйҙәгеҙ әле, шуны семинар һымаҡ итеп эшләп ҡарайыҡ тип. Шунан һуң уйлайбыҙ, уйлайбыҙ, әллә нисә йылдар уйлап йөрөнөк. Шунан һуң ғына башланып китте инде. Быйылғы семинарҙа инде матур һүрәттәр төшөрҙөләр художниктар. Бик ҡатмарлы һүрәттәр эшләнеләр. Төҫтәре лә икенсе төрлө. Бик матур, миңә оҡшаны. Эй, ҡыуанып бөтә алмайым. Мин әйтәм, эй, мынандай башлаған эшем ҡайһылай нигә сығып китте тип уйланым юғарыға. 2003 йылдан башлап, быйыл 6-нсы мәртәбә Әбйәлил районының Боранғол ауылында мәҙәниәт йортонда кейеҙ семинары үтте. Был сараның етәкселәре Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты профессоры рәссам Тәлғәт Мәсәлимов менән Урал галереяһы мөдире Кәримә Кайдалова. Ә ойоштороусылары Әбйәлил районы мәҙәниәт идараһы менән Боранғол ауылы хакимиәте. Для того, чтобы создавать эти произведения, в отличие, может быть, от художников других направлений, нужно быть ближе, с одной стороны, к источникам, с другой стороны, надо быть в курсе всех событий последнего времени по технологиям, по материалам и так далее. А тема, она остается, это земля, это люди, это наши обычаи, легенды, потому что на этом строится и сегодняшняя жизнь, на этом как раз основывается и будущее. Апробирование мы выбрали центральное панно, это содружество называется. Мы сейчас их пробуем смешивать. Нам такие яркие цвета не нужны, поэтому мы смешиваем. Более сложные, сдержанные цветовые. Несмотря на то, что техника уже пошла далеко вперед, работаем традиционно, и способы традиционные, инструменты традиционные. Самые уверенные с этой стороны. Да. Вы своими глазами видите, что творится, да? В какой Да, степени да, да, доходит? получается вот так вот, смотрите. Постельно. Три цвета было, и постепенно смешиваются. Потом мы это так убираем, смотрим. Недостаточно, еще работать надо, поэтому расчесываем еще. Степень смешивания тоже может быть разная. Можно вот так вот оставлять, вот так вот отдирать. Смотрите, вот такая интересная растяжка от теплого к холодному. Мы и такие варианты используем, и смешивание тоже используем. Вот так смешивается. Над этим полотном работает одна из наших самых опытных групп, которая с самого начала этих семинаров здесь работает. И Юля, можно показать это панно? Эскиз? Вот общий вид такой вот. Это панно, содружество называется, вокруг древа. Самый первый стоит, это Фидаиль. Я уж по именам назову. Фидаиль, Татьяна, это муж с женой. Юля, их дочь. Они из Чишмов. А Юля наша студентка, студентка художественно-графического факультета. Кстати, сразу же скажу, что она выбрала на будущий год как дипломную работу, работу с войлоком. Интересная работа должна быть. Вот. Тут еще два представителя, вот уже города Кумертау, тут тоже семья, семья, вот Лариса и вот подними голову немного. Это тоже семья и все педагоги, работающие в системе художественного образования. Ну, я уже сказал, что вот это вот полотно должно быть как опытным таким, опытной площадкой, поэтому они торопятся. Вот а остальные группы уже будут смотреть на эту работу и раскладывать, использовать при раскладывании вот те моменты, которые здесь уже найдены. Быйыл кейеҙселәрҙе туплаган тема «Башҡортостан Евразия йөрәге» тип атала. Проекттың авторы Кәримә Кайдалова менән художество етәксеһе Тәлғәт Мәсәлимов. Мындағы ниләргә, мастерларға ҡарап, күп әйберләргә менә кем ничек эшләүен, ничек кигез басыуын, шуны өйрәнергә килдек. Былай үзебез дә әзерәк басадыр, безнең авылда шу пима басадыр еллар. Ә хәзер бит теге художественный войлок дигән ни чыкты, шуны өйрәнергә килдек. Менә безнең балалар кигездә мәрйәннән элек просто мәрйән бәйләләр. Ә хәзер менә кигез белән мәрйәнне берләштереп менә шундый әйберләр чыгаралар. Вот хочу объединить менә шуларны берләштереп нитәсем килә. Это отдельно свое было менә. Не только кигез, ә мәрйән кушып. Искитмәле. Ачык шундый, ачык күңелле кешеләр елмаеп кына торалар. И то, что занимаются все авыл белән, бөтен хатыннар помогают, бик матур. Башҡорт космонавтларны айна ниттек. Анасы ҡулына байдаҡ бирҙек, башкирский байдаҡ. Анасы ҡурай ҡулына бирҙек. Мәйтәм, вот наши первые башкирские космонавтлар булыр тип, шулай итеп хыялыбыҙ инде. Семинарҙа 9 кейеҙ картина баҫыла. Кейеҙ баҫыу урындыҡтары янында 5 кешенән торған төркөмдәр эшләй. Когда шерстью выкладываешь, они вроде вот чуть-чуть суховатые и скупые, как бы получаются фигуры. А вот когда мы заваляли, закатали, и они действительно ожили. Вот одна из фигур стала строгая, приняла строгий вид, потому что действительно мы посмотрели, оказывается, это дама почтенного возраста. Одна девушка, она стала такая веселая, красивая, и такая задумчивая, игривая, можно сказать. Одна мило улыбается. То есть они ожили и приобрели свой характер. Вот мы подошли, просто были сами потрясены вот этим изменением после того, как вот работа уже была готова. Ну и, конечно же, вот это вот звучание красок всегда оно нас удивляет. Картина халыҡтар дуҫлығына, милләт-ара татыулыҡҡа бағышлана. Семинар етәкселәре заманға ярышлы темалар һайлай. Ил именлеге һәр халыҡ, һәр кеше өсөн мөһим. Ответственны перед тем, что мы выбрали именно центральное панно, потому что оно самое главное, и центральное панно, оно всегда задает характер, задает тон, колорит, ритм, задает всей композиции, и все остальные композиции, которые должны примкнуть как бы к центральному панно, должно все это гармонировать и сочетаться. Вот когда мы выложили это панно, мы сфотографировали, потому что действительно вот эта шерсть, она живая. Это совсем одна композиция. Когда же мы ее кипятком уваляли, закатали все, то это совсем другое было. Это нечто сказочное, вот это действительно какое-то рождение, какое-то вот таинство. Рождение войлока происходит. Зазвучали цвета, заиграли краски. Мы сами заметили, когда уже подошли, развернули это полотно, мы заметили, что лица и мимика у наших персонажей на этой композиции изменилась. Эта тема, она сама по себе как-то призывает к миру, к согласию, не только в семье, а вообще в обществе, между людьми. Поэтому я думаю, что эти работы вызовут, наверное, только интерес. То есть здесь изображены мать и дитя. Это любовь матери к своему ребенку. Поэтому линии здесь плавные, очень нежные, тонкие. И хочется и цветом передать, и линией подчеркнуть вот эту любовь матери к своему ребенку. Шерсть, она сам по себе материал очень теплый, мягкий и пушистый, как любовь матери. Мы уже знаем материал, что может получиться, какие там сюрпризы нас ожидают, и уже легче работается. Мы уже родители с многолетним стажем, и вот эта тема, она как бы нам и близка, и мы, в общем-то, с удовольствием взяли именно этот эскиз, вот «Любовь материнская», потому что мы еще и дружим с семьей Валиуллиных со студенческой скамьи, и наши дети были детишками, и эта тема замечательная, тема, которая всегда волнует, тема актуальная. Я думаю, что она у нас обязательно получится. Самый ответственный момент, вот она сейчас прокладывает рисунок, и вот здесь мама в такой позе очень красивой, защищающая, оберегающая свое дитя. Она склонилась над ним. Это такая классическая поза. Даже не важно, какой материал. Если ты художник, ты все равно как бы по своей природе должен нести добро, теплоту людям. Ну и эти работы не являются исключением. И, в принципе, действительно, войлок, он, поскольку является природным материалом, даже материал определяет конечный результат. То есть работа будет яркой, насыщенной, теплой, душевной. И действительно, юрта представляет собой круг. И получается у нас такая единая панорама, тоже, которая, наверное, символизирует вечность этой жизни, вечность добра, счастья, как бы семейного счастья. Где действительно этот сюжет тоже, в принципе, раскрывает эту тематику. Ну, быйылгы тематика ул күптәннән теге өлгөрөп килгән тематика бит инде. Бу тематиканы алданрак та, может, күтәрергә булгандыр бер 2-3 ел элек. Әле дә соң түгел инде. Как раз дөньяда төрле-төрле үзгәрешләр бара. Без дә шул үзгәрешләргә кушылып, менә быел шул содружество, бердәмлек темасын алдык инде. Тема безгә ошый. Бәйле, менә үзегез күрәсез бит инде, быел нинең киезләрнең колориты җылы төстә, җылы төсләрне күбрәк алырга тырышабыз. Шушы юрта эчендә бергә җыелышып утырган кешеләрнең күңелләрендә җылылык булсын дип тырышабыз инде. Киез үзе дә җылы материал, үзегез беләсез. Аяк киемнәре дә, өс киемнәре дә, баш киемнәре дә ясыйлар. Икенче тема мәхәббәт, дөньядагы иң изге тойгы, әсә менән баланың һәм ике яшь йөрәктең һөюе хакында. Йәйгырда мин эшләгәндә, менә иң беренче ул Йәйгырдан башлап ебәргәйнем мин, менә минең эшләрем. Теге балалар йортында эшләгәйнем балалар менән. Шунда минең кара киевә йәйгырдар бар ине, потом ак киевә йыһанда йәйгыр төстәрен үсергә маташкайнып, шариктарына матур итеп куеп, шуларны без калдырдым бүләк итеп балалар йортында, беренче балалар йортында анда эшләгәндә. Шул. А бына хәзер вакытта бердәмлек дип, содружество дип атала. Мин аны күрәмен, бердәмлек безне бердәмләштерә. Менә без былтыр вакытларда һәр кемдеке үзенеке эш бар ине, үзенеке эше, панно, и ул ничектер аңа бирелеп, тизрәк эшләп. А хәзер был бердәмлек менән бәйле, без дә үзебез менә хәзер бергә 9 панно эшләргә тиешбез. Өченче эштәрдә хезмәт темаһы тасвирлана. Тимерселәр, салгысылар һәр художник өчен яраткан тема. Миндә тема булһа ла беҙгә инде ҡыҙыҡ инде. Һәр бер темаға беҙ үҙ күңелебеҙҙе биреп, рәхәтләнеп эшләйбеҙ. Халыҡ та шуны көтәлер тип уйлайым. Әбиәле халҡы, алар беҙҙе һәр бис белеп алғандар, исемдә бер-беребеҙҙе беләләр. Ихлас итеп ҡаршы алалар, ҡосаҡлашып, танышып, яңылар менән, элекке таныштар белән һөйләшеп, шулай итеп кем нимә эшләй, кем нимә өйрәнгән. Беҙҙең генә эштәр үҙгәреп тормай, аларҙың эштәре лә үҙгәреп тора. Ныҡ билдәле шул күренеп тора ки, осрашҡан һайын. Естественно, отбор һамаҡ килеп сыға. Менә кемдер ысын ихлас итеп йәбешкән, менә шул эшкә кейҙе эшенә, беренсе тапҡыр үҙе эшләгән эшен үҙенә оҡшатһа, ул менә ташлай алмай ысынлап та. Бала-сағалар да шулай, менә ололар да шулай. Совсем оло кешеләр беренсе тапҡыр килеп, менә монда кейет баҫып эшләп киткән кешеләр бар бит инде. Художник түгелдәр, совсем менә бер клубтан ғына килеп, Ҡайтып, үҙҙәренең техничкаларына өйрәтеп, шулай итеп күмәктәп эшләгән ерҙәр ҙә бар. Менә беҙҙең нейҙә яҡын ғына Сермәндән Үҙәнбаш ауылы бар, Сосновка ауылы бар. Шулар йыйылышып миңә килделәр күмәктәп, телевизорҙан ғына күреп, ҡыҙыҡһынып. Шуларҙың араһынан, 10 кешенең араһынан өсәүе һаман да шуның менән булыша. Ә ҡалғандары уже менә как-то тороп ҡалдылар. Смотрите, в тюбетейке, в шляпе, у нас что там, кепка, платочек завязанный или газеты. Косят травы башкирские. Вообще мы рады, что собрались и вот вместе работаем здесь. От общения, от войлока, от шерсти, от природы. Каждый думает, наверное, про своего мужчину, который остался дома. И воплощает его здесь. Да. Интересно, он сейчас увидит, потом скажет, ну ты. Нет, я сразу сказала, первый будет мой. Саша. Ну, сразу видно, да? Мужественный. Самый большой, она вот. У каждого характер придумываем, кто он, чей. Какой. В чей, да, в какой рубахе будет, что на голове. Да, мы их То есть одеваем. Вот это у нас будет в белой рубахе, мы уже решили первый. Косарь главный. Как вы тут оказались на Иголочки, дай мне. Ну, вот я уже с ними третий раз встречаюсь на семинаре. Это третий мой семинар. Я, наверное, позже всех попала из всех именно на войлочный семинар. Ну вот мы подружились как-то сразу, наверное, да, сблизились. Хотя мы совершенно разные, живем в разных местах. Мы не договаривались, что будем делать вместе эту картину. Но вот так получилось, когда делились, да, вот мы подошли, они нас взяли. И рады. Да, и начинаем делать, мы вообще не договариваемся, как, что это будет, да, вот у каждого свое представление. Так А ведь? получается общее, да? Да. Я вот, например, думаю, что это, наверное, такой цвет, а она подсказывает, сделай так. Другая подошла, свое что-то доложила. То есть у нас нет какого-то общего единого, да, вот начало Но, тем не менее, по получается ходу, общее, да. по ходу. Делаем, советуемся друг с другом. Вот. А совершенно разные художники, совершенно разные у каждого. Вот, у каждого свой стиль, у каждого свои работы. И, ну, как-то так вот получается интересно. Ответственная очень такая у нас миссия сделать юрту вот такую. И поэтому вот эта вот тема содружества, она и воспитывает и нас, и в то же время и общая тема, да, и объединяет всех нас одновременно. То есть мы здесь вот люди, такой костяк собрался, что мы вот действительно как вот сплоченные уже вот эти. Мы в содружестве войлочников таких находимся. У нас есть свой костяк, который каждый год ездит. И каждый раз мы рады видеть друг друга. И каждый раз, каждый год мы бесконечно рады, что мы здесь и что все живы-здоровы, и конхавдар, и все творим, да. Заряжают нас эти встречи на Заряжают, творчество. да, на целый год хватает нам. Интересно посмотреть, кто что сделал, каждый свои работы показывает. Вчера смотрели, все такие разные, совершенно не похожие, разные техники, стили. Вот. Приводят все свои работы, каждый Каждый делится своим каждым, опытом. да, опытом. Обогащаемся, друг друг друга обогащаем, учимся друг у друга. И вот так растем. Бурангол авыл советына караган авылдарның мәдәният йортында эшләүчеләр семинарның иң тугры дуслары һәм ярдәмчеләре. Рәссамдарҙың эшләгәндәрен ҡарап, күҙәтеп йөрөп сыҡтым да, эй, ҡыуандым инде, ҡыҙҙар. Һеҙгә нисек булғандыр? Инде үҙҙәре хәҙер оҫталар, оҫтабикәләр булып бөткәндәр. Беҙҙең унда ярҙам итеү ҙә кәрәкмәй тип уйлап сыҡтым инде. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ, ҡыҙҙар? Эй, шул ғына беҙ ҙә әле инеп ҡарап сыҡҡайныҡ. Шул хәтле матур итеп һүрәттәр һалғандар үҙҙәре инде. Беҙ бөтөнөһөнә лә үҙҙәре теге ни өйрәнеп үткәндәр уже. Беҙҙең теге элекке беренсе башлап үткәргән семинарҙағы һымаҡ теге нейҙәр барыбер. Әллә ни Ауырлыҡтар юҡ. Эй, ауырлыҡтар юҡ, әллә ни теге ярҙам да кәрәкмәй, үҙҙәре шул хәтлем инде Оҫтарғандар. матур итеп һүрәт һалалар, оҫтарғандар инде. Тәүге баҫҡанда беҙ теге һүрәттәрҙе ошайтып ҡулдар менән генә һала торғайныҡ. Шуны баҫып сыға торғайныҡ бит инде. Шунан ул баҫты һинәк яңылышыраҡ, нығыраҡ баҫты һинәк, бер ере шыла, икенсе ере нимә эшләй, кире төҙәтеп аҙалайбыҙ. Бына хәҙер ҡарайбыҙ ҙа, инәләр, махсус инәләр бар. Шулар менән бик матур һүрәттәр килеп сыға. Дүртенсе төркөмдә тыуған илде, тыуған ерҙе һаҡлаусыларға арналған кейеҙ һүрәттәр. Яугирлыҡтың асылы бары тик ватанға һөйөү хаҡында һөйләй улар. Дети, скажем, занимают тоже, и глазки у них загораются, скажем так, видя, что можно перенести тоже изображение, которое они рисуют на бумаге, и, в общем-то, перенести на шерсть, на ковер, на тот же войлок. И довольно-таки интересные работы, цветные и многогранные в плане того, что много всего можно изобразить на них. Можно изобразить любой рисунок, который они хотят выразить на бумаге, то же самое можно и изобразить на холсте, на войлоке. Мы сначала... Долгий процесс творчества идет. Выбор цвета, выбор композиции какой-то. Переходя из одной стороны в другую, подбирая оттенки цвета. И потихоньку складывается наша композиция, наш рисунок. И к чему-то мы приходим. Ну, а судить уже людям, в общем-то, которые будут смотреть на это, и как это все это выходит. Төҫләр ҙә бында ни, шундай яркий төҫләр, ни, үҙенә привлекать итеп тора инде, ни, тормош төҫө, как бы йәшәү көсө биреү өсөн шулай итеп уйлап эшләдек инде ул эшне беҙ. Бындагы бына ул персонажлар ҙа, бына аҡҡошлар ҙа, улар шу беҙҙең тәбиғәтебеҙҙең, беҙҙең ҡырҙа торған иң әһәмиәтле ижад эйәләре бит инде. Кеше шуларны саҡларға тейеш, кеше яуап бирергә тейеш бына бөтөн ил алдында, бөтөн ер алдында тип әйтергә уйлайым. Ну, вообще, подразумеваются какие-то, в данном случае вечные ценности. Здоровье, история поколений. В данном случае как украшение используются наши войлоки. Художник, наверное, это уже рожден природой, то, что иногда спрашивают, вот если была бы другая жизнь, как бы вы прожили? Я говорю, наверное, точно так же прожил бы, потому что это в душе надо быть художником, это надо быть, да, как бы, до мозгов и костей быть надо художником, наверное. Нет, не меняется, наверное, человек остается. Ну, я тоже считаю, наверное, что если человек рожден художником быть, то, в принципе, может быть, и художником он и остается. Но в плане какого-то уровня мастерства, конечно, оно растет из года в год. Если этим занимаешься методично, то мастерство растет. Тот же Габдулла, допустим, он скромно о себе говорит, но, в принципе, уровень его мастерства растет из года в год, и мы его-то видим по его работе. Да. Бишенсе өҫтәлдә тәбиғәтте һаҡлау, донъяның матурлығын данлауға арналған кейеҙ картиналар. Мы начали вот от таких маленьких игрушечек, и сейчас мы уже переходим вот к таким полотнам, именно художественным полотнам. Задумки у нас такие, вот из этих художественных полотен мы хотели собрать юрту. Пока вот в таком маленьком виде, но в дальнейшем мы думаем, что сделаем большую юрту именно силами детей, потому что дети очень талантливые, и немножечко их просто подтолкнуть, поддержать. Возможностей очень много. Во-первых, вся шерсть у нас лежит под ногами. Она у нас своя, гайнямакская. В каждом доме, в каждом дворе всю эту шерсть можно собрать, привести в порядок. Дети даже сами согласны заниматься именно шерстью. Өр яңы кейеҙҙәрҙе Боранғол ауылы халҡына, ҡояшҡа, тауҙарға, һыуҙарға күрһәтеү иң тантаналы һәм күңелле мәл.